Chini ha-o twma cholaiwani thangwi tong. Yang Pakistan ni phainai bobo refugee wngliya pho. Bangladesh ni phainai bobo illegal immigrant wngliya pho. Yang jobo naikhe bo haino Tripura ni borok document, oro jaga ha ni tongthai document se nangliya pho. Twma Tripura o wngani tigi thangwi tong. Chini Tripura ni je minister CM ni boni khugo no khwnai naidi. নোয়াখালীর এবং আজকে আমাদের ত্রিপুরার যে বাউন্ডারি ছিল, সেই বাউন্ডারির চাকলা রসুন বাদ, কুমিল্লা এবং চিটাগাং, এগুলো যদি আমরা দেখি, এগুলো তো ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে ছিল। তো যারা এখানে এসছে, তারা কিন্তু all are, they are not শরণার্থী, তারা কিন্তু ডিসপ্লেসড পিপল। এই কথাটা বুঝতে হবে, আমরা কিন্তু ডিসপ্লেসড। আমাদের অন্যান্য প্রদেশের সাথে, আসাম বা অন্যান্য জায়গার সাথে আমাদের তুলনা করলে চলবে না। এখন থেকে যে কোনো সরকারি চাকরির ক্ষেত্রে যারা অ্যাপ্লাই করবে, তাদের অন্তত ত্রিপুরা রাজ্যের ক্লাস 1 থেকে 12-এর মধ্যে 5 বছর পড়াশোনা করতে হবে এক নাগাড়ে। এটা 1 থেকে 5 হতে পারে, এটা 5 থেকে 10 হতে পারে, এটা 5 বছর অন্তত, কিউমুলেটিভ 5 বছর পড়াশোনা করতে হবে। এটা বাধ্যতামূলক করা হয়েছে। পিআরটিসি ক্যান্সেল করা হয়েছে, কিন্তু যারা প্রতিযোগিতামূলক পরীক্ষায় অংশ নিতে চায় ত্রিপুরা রাজ্যে চাকরির জন্য, তাদের ত্রিপুরা রাজ্যে 5 বছর পড়াশোনা করতে হবে। Tiprasa chwng minority, omo rokno nugwi belai no nwng uanamani uansukmung phaiya de. Bomo hai digi thani wngwi tong. Aswk khe uanama swngsa. Pakistan ni phainai refugee wngliya pho, Bangladesh ni phainai illegal immigrant wngliya pho, displaced, mane age bo Tripura yang Chittagong rok hoite thung parwi tongmani, yang Kumila rok hoite Tripura o tongmani. O tongmani ni bagwi no Pakistan, jephru India Pakistan kaglai aphuru jaga o Pakistan jori duljak paimani bagwi no bo displaced si pho. Mane bo kuno dino omo se wngliya, mane alka desh se wngliya, o mote kok o hwnkhe no omo hai wngwi tongya de. Kwbaino saini thangkhe to history nai hwnkhe no Pakistan bo India no hwnmano, Myanmar bo India no hwnmano, Bangladesh ni present tongnai bo India no hwnwi mano. Hwnkhe bo hai kheno India ni mang ta age o naikha hwnkhe no, phiya ba omoni pore o je map swngjak lang ha, o map ni bisingtwi se Pakistan, Bangladesh, tini hai o India tongwi tongo. Hwnkhe o jaga o no twma bo wngani digi thangwi tongo. Jodi omo hai khe jodi chwng Tiprasa rok tini minority jodi omono accept jodi siring siring khe tongwi thangkha mane no, chwng bwskang salo bomo hai jigi thani wngwi tong. Tani hwnkhe no naiwi naidi, tini hai o chini oro hani residency nawani hwnkhe no at least 10 year phano tongmani nang bo pore apply khaiwi mano. Jepha jagani se nawi mansinai Tripura o 5 bosor pore khe se omo hai se wngwi thangwi tongsio. Khe chini ha bo chwng twma digi wngani digi thangwi tong. Wansugwi naile. Tini hai o bomo hai jaga o wngwi tong. Bomo hai khe chwngno manipulate khaiwi. Chwng oroni borok si, age Tripura chini borok si, bo hai khe manipulate khaini thangwi tong. Haino chwng minority, chwng kwmai thangnai o ha o no chwng omo hai khe hwnkhe micro minority wngwi chwng kwmawi nijini ha kwrwi kheno buini state state o gurijak khe pai pelino swrai khe. Omo hai khe jodi chwng soil lama o chwng yapri sewani rwngya wngkha hwnkhe.